Riwbob sy'n cael dy sylw di. Di Riwbob mewn tymor ar hyn o bryd ta? Mae yn gorffen mis nesaf, dwi'n meddwl. O, reit. Lly'n neud y mwyaf. Na pam mae ma heddi. Gret. So, Riwbob a SInsir fel Bakewells dwi'n neud, so rhai bach. O, mae hwn yn swnio fel right up my street. Ag almond? Ac almonds. A mae bach o custard yn y diwedd. O, hyfryd. Fydd y cwstard yn gynnes? Na. O, oce. Gret. So i ddechrau, ni'n mynd i wneud y frangipan i'r cacen. So mewn fan hyn mae menyn da fi. Dwi'n licio'r gair na, frangipan. Mewn efo almonds, siwgr demerara yw hwnna, fflwr plaen, tairwy. Os oes peiriant a'ch chi gytra, defnyddiwch y peiriant, ond dim rhaid cael e. Mae wyau wedi mynd yn ddrud. Ydych chi'n sylwi? Wyau, chi'n sylwi yn y gegin o ran pethau mynd yn ddrud sy'n? Tym bach, ond ie. Mae dyn nhw'r lle fi'n prynu wyau, maen nhw'n gwrthod gwerthu nhw, chos maen nhw wedi mynd mor ddrud, so nhw eisiau prynu... Ti'n gwybod beth ti eisiau gwneud? Cael ieir. Ti'n gwybod fi wedi gweud. Daleb, ond ie. So, mor hawdd hwnna. Dyma'r frangipan. A mewn fan hyn, ni'n mynd i rhoi bach o SInsir fresh. Pa defnyddio SInsir sych, jyst achos so chi'n cael y tymheredd, chi'n cael gyda SInsir fresh. O, reit, oce. Fel spice bach. Iawn. So, SInsir fresh. A na ni, wrth syml yna. So dyna'r cymysgedd frangipan. Fi'n licio gweld ti'n troi, Shane. O'n i'n mynd i ddeud. Ti'n gwybod bod ti'n chef, ti'n ma'r motions dy ti. Riwbob fan hyn. So gall chi cael Riwbob really pink. So forced Riwbob yw'r reina. Forced? Ie, so maen nhw'n tyfu nhw mewn ti fewn. Oce. Yn y tywyllwch. A wedyn mae fel canwyllion y bobman. Bach yn weird. Ie. O'n i arfer pig o Riwbob pan o'n i'n fach. Ti? Da iawn. Fel teulu. So, ni'n mynd i torri rhai lan mewn bits bach. A wedyn, ni jyst yn mynd i wneud batons bach hefyd i mynd ar top y gacen. Ti'n licio Riwbob? Ynddo? O, fi'n nabod lot o bobl sydd ddim yn licio Riwbob. Be dwi'n licio ydy'r crunch ar y top. Right, oce. Mwy na dim. Mwy na Riwbob i hun. Mae bisgedi SInsir da fi. So, usually mae pastry melys, ond... Rhai SInsir di reina, ie? Just really hawdd. Ie. O, fi'n dwlu ar ginger nut fach. Mewn efo'r frangipan. Sa'n mynd i wneud pob un, achos bydd yma trwy'r dydd. Da iawn, ie, unwaith ti'n ei gwbl yr ein ni'n So, gwybod. dim bach yna. Ni'n mynd i torri mewn bach o Riwbob wedi torri lan y man. Bach mwy o mix ar y top. A wedyn jyst rhoi batons bach Riwbob ar y top hefyd. O, hyfryd. Mae almonds fan hyn heb groundio lan, jyst ar y ben. A na fe. A faint amser yn y ffwrn wedyn, da Shane? 170 tua hanner awr. Os chi'n rhoi cyllell mewn fe, dod mas, os mae'n sych, mae'n barod. A nes ti leino'r tins fyna gwbl nawr? Na, so silicone mat yw na. Gallwch chi prynu un o'r reina gytra. O, waw. Ddim eisiau papur na dim byd. Ie, ti'n iawn ar yna'n popa mas yna. Dyma'r frangipan bach ni. Just torri hon nawr. So, os chi eisiau gwneud rhai mawr, mae un mawr da fi. Waw, dych yna. Troi fyna. So, yr un peth, wneud y frangipan. A jyst wedi rhoi Riwbobs mawr ar ben. Mae Riwbobs trwyddo fe hefyd. So, chi'n wneud cacen mawr i parti neu rhywbeth. Ie. Chi torri hwn. So, mae'n i attempto hwnna, mae'n i sticio ei. Iawn. Well peidio. Silicone gytre. So, anna ni, a wedyn i gweini efo hwn, dim byd well na cwstard Syth o'r tin. Syth o'r tin. O'r hefyd, so mae rhain wedi bod yn y popty ping am tua 20 eiliad, jyst i cael tymheredd bach yn y canol. A wedyn, cwstard o'r. A dwi wedi ffeindio y cwstard mwy chap yw'r cwstard mwy blasus. Hei, ni'n licio sŵn hwnna. So mi eisiau mynd yn ffansi dych custard. Na fe, gret, barod amdani Mae'n fi. anodd bita cwstard efo fforc. Wel, mi eisiau gael bach o gacen hefyd. Ia. A os chi eisiau'r gytre hefyd, just newid y biscuit yn y gwaelod, gallwch chi. So, wahanol blasau bisgedi yn y gwaelod o dan y frangipan.
neu wahanol ffrwyth. So, dim O, ti'n be, mae rai fi wei, dwi'n dwlu ar bwdings gyda custard. Weitha traddodiadol, rhyw grumble bach, frangipan. Hyfryd. Ti'n be, fi'n mynd i fita hwn i gyd, achos